Kum thum Anglo Kuki War Centenary Commemoration ihin man u toh kilhon a, Shillong a cheng Kuki chaten documentary film khat ahin gong uvin, gam le nam ngailu pu le pa galhang masa ho geldoh jingna le ithusim u suh dia um a, chule vannoi het a ipu ipa teuvin hangsan tah a igam u le ichamlhat nau ana huh dan u hi tahlang din kul kasa lheh jing e. Hung uvin sopi u le nau, Anglo Kuki War kum 100 lhinna centenary mang ute. Hiche hi pu le pa galhang ho geldohna, thusim dihtah hetdohna, vannoi het thei ding le khankho chin jingna dinga kibol ahi. Pu le pa ten kilungtoh tah a Anglo Kuki gal ana dou u kum 100 alhing tai. Akhang akhang a mang talou ding, vannoi het thei le vet thei dinga sem ding research scholar ho, chule itu ichate gei uvin jong ahin phatchompi tei diu ahi, nati lou ham na? Henge, adih e, hiche documentary hi nampi project ahi jeh in, muntina um Kuki chanu chapa jousen voluntary in ibol thei na cheh u pudoh utin, sum le pai, tha le jung, taona toh thon panla khom ute. Muntina um Kuki chate jousen panlah thei ahi. Ahao alen hon, ito thei kham, avaigen thei hon jong, jokham cheh a pan ilah leu, lolhing ding ahi. Shillong a Kuki te kiloikhomna hon jong, kilungkhat tah in Anglo Kuki War 1917-19 toh kisai documentary khat agong uve. Hiche documentary hi kiboldoh henlang, YouTube, social media ho in kithethang le pha kasa e. Ajeh chu, tulai lekha sim sang a, visual a mu thei a hung um teng le, mi jong athanom jon, khatvei akimu khu akimoh haimil ji tapoi.